a cihsan hi. A tung mang ding gaga mai nungin maw. Lungdam mahmah hang mete, khangnote in itna le nek ngaihna takpi tawh maw, tuni AY hun nupite nong piak man un ah lungdam mahmah ung. I hun a kipat ma-in ah i dot nop khat hong dong, dot nop khat nei ka hih manin ah maw hong dong ning in ah, tua le nupite i hun lak tawp ni a thei kha na om uh leh hehpihna tawh hong gen ve vua. Lockdown ma maw. Siapan phone i nei dei lo. Nupite bek hi ei ka dot maw, nupite bek, pasalte pa lo. A thei kha na om un ah. Lockdown pen 2020 March kha 18 ci leng maw. Tua pen Wednesday ni tawh kituak in ah, ei nupite hun lak pen bangzah hi ding tua hi leh. Sabbath ni nunung pen ci leng lockdown ma i Sabbath ni nunung pen hi leh March kha 14 ni mate. March kha 14 ni ciang mate nupite in hun zang in ah tua pan lockdown kipan to ci ni. In ah ahi zong in ah hi thei teng mate i biakinn ah i siate khawng in thu ngen ngen in kum khat le a lang phial bang mate, kum khat le lang, kum khat, kum nih dektak ci ni ei. Kum nih bang val ta lo dia mate. Kum nih bang val khit ciangin ah nupite a hi thei bang tengin ah hun ngah kik i hih manin ah i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. In ah nute pen maimai lo hi maw, tuni pen lawmte pawlkhat in pen bang ci hiam cih leh khangnote la makai seh le lula no nupite a hun la ziau ve vuang ci e, ken bel a laisai hi lo e. A hangin kum nih bang i ngak hi mawk ahih ciang maw, nupite pen bang ci dia i hihna khempeuh lak ding. Tua ahih manin ah khangnote in pen nong ciptak loh ding uh maw, thugenna zong om ding, lamna zong om ding, a tuamtuam lasakna zong om ding hi. Tua khit ciang thugen tam deuh ci e ci lo in ah mate, nupite pen bang ci hiam cih leh ko limsin le ung zong ka limsin hun uh sang ka tate cin hun uh a tam zaw e. Tua ciang kei bang la lim ka sin ciang ka pa un bang bang ci hiam cih leh tuuhak deuh si te ci. Mawkmawk ci i a tangzang pen hi ve hang. I lawmte naungnawi piak hun tawh bang tawh pia zel i hun pia zel ahih ciang a ci dan a ci e. A hang i nupite pen mate ka hanciamna uh pen den ciang thei nu cin kigengen nawn dan in maw. Lungdam mahmah ei mate, kum nih phial bang i Topa in hong cing hong kem in ah tuni in ah nupite mate hun hong lasak, ngahsak kik thei Topa tungah lungdam mahmah hang. Tuni hun paizia ding teng hiah i siamah nu tung pan maw a ngai hi ni leh. Tuni tak a i hun zat ding dan tawmcik khat hong gen ning maw. Phatna la ding in ah si nawn lo ding maw des. Tua la na khat sak un la 57 maw. Patna thu ngen, thu hong etsak ding in ah Nu Vung Khai Bawi nu, Kho Bawi nu maw. Tua ciang Lai Siangtho simna hi ding in ah, tua khit teh nute thupina hong gen ding in ah Nu Man maw. Tua khit ciang action song Setapak lamte innkuan sung thupina hong gensak ding in ah Siamah Seni, tua khit ciang sumdawng ding in ah sum apna mate hong pai ding. Tua khit teh la pawl Maluri le Hangtuah pawlte hi ding hi. Tua khit ciang pate thupina mate hong gensak ding in ah Siamah Vungpi hi ding hi. Tua khit ciang action song laksak ding in ah Siri Kuching Veng hi ding maw. Tua khit teh khangno hun a manphatna thu hong gensak ding in ah Siamah Cing Bawi. Tua khit ciang Pasian minphatna hong neihsak kik ding in ah Nu Khawmpi Thangthang nu maw. Gen nop a tuamtuam hun hong ding maw, tua pen Nu Kim Cheras maw. Tua khit ciang tawpna la ding pen gen suak pah ni ngei maw, vek a i sisen ding teng. Ngaklah veng a cih mate, tua tawpna la hi in cin. Tua teng mate hi in ah tuni tak a i Lai Siangtho bulphuh ding mate nupite i hong tel Lai Siangtho mun hong sim ning. Late 104 a neu 33. Late 104 a neu 33. Ka nuntak laiteng Topa tungah la ka sa ding a, ka hin laiteng ka Pasian phatna la ka sa ding hi. Khatvei hong sim kik lai ning. Ka nuntak laiteng Topa tungah la ka sa ding a, ka hin laiteng ka Pasian phatna la ka sa ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin eite tatciat ding Pasian thupha hong pia ta hen. In ah patna la i vekpi ding in ah sa ni in ah, tua khit ciang patna thu ngetsak ding in ah hehpihna tawh Nu Vung maw, Kho Bawi nu, la makai teng pai vo le hehpihna tawh. ki-apna nei ning. Topa, nangmah in nong itna le nong hehpihnate kicingin hun sawtpi tak Topa aw, nupite in ah hih bang hunte ngah thei loin ka om uh hangin nangma hehpihnate sangin ka nuntaknate uh thupha hong pia in Topa aw. Nangmah in ni khat khit ni khat, kum khat khit kum khatte nong kepnate hang lungdam namin kong phat masa uh hi. Topa, nangmah in nupite thupha hong pia in, cidamnate hong pia in, innkuan sung sepna bawlnate lah le nuntakna zonna ding le nuntakna zonnate bek tham loin ta le nau kepnate ah zong Topa, cidam ludamnate nong pia a, tuni-in nangma hehpihnate tawh Sabbath hun nuamte ka zatna sung uah nangmah in ko nupite hun zekna hun zatnate sungah nangma Kha Siangtho hong om inla Topa, ka gel uh hun zat nading khempeuh Topa aw, nangma min tawh ka kihanthotna ding uh, nangma thu ka pulakna ding khempeuh nangman thupha hong pia inla, a za mimal kim ciat in nuntakpih in, mailam ka kalsuanna uah Topa, nisim ka nuntakna uah innkuan sungah ahi zongin ka omna peuhpeuh uah ka zuih theih ka zat theih ding uh, thu le late ka pulakkhiat theih nadingun hun ngah ding khempeuh na tate na khut sungah Jesu min suangin apin thu ngenin na mai-ah kong kun uh hi Topa Pasian aw. I hunte khempeuh mate a picin theih nadingin ah ei teng khempeuh tangin thumna hong neihsak Nu Vung tungah lungdam hang. Tuna nute thupina mate, nute thupina cih thulu tawh hanthotna hong gen dingin ah Nu Man Sam ni in ah, tua kalin ah i tua khit ciang maw, Setapakte action song sam ni in ah, a na kigingkhol sitset dingin maw, tuate gel a kizomin a sam hi ni in ah, eite khempeuh hanthotna hong pia ding Nu Man khutbetna tawh muak ni ei. Happy AY. Lungdam mahmah ing. Topan kei pen banga bangmah ngen thei lo hi ta mah leng, Topan cidamna hong ngahsakin, i tua ama biakinn siangtho sunga tuni a Sabbath ni hun manpha ngahsak ahih manin a masa penin i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. In tua ciang tu ing sanga Sia Kim San in a ngen mah banga kei bang pen nupi hun di lawp lua, lawp mahmah in ka lawmten Bible action na en khol lo ci. Kei zong kammuan haw en zel. Tuate la hawng zong en zel. Ahi hanga bangci diam a i thanem nading hong um zia hong tom ngen pak leng tua Bible action bang ka sin di niu. Kei pen nitak nai 8 a pai di ci lanlan. Ahi hanga a taw nai-a nauten phone hong set in ah banga ka hih theih loh nadinga i Kawlngam pan hong pai naute i honpi khat hong tung khinin ahi hang mi thum kiman hong ci. A tua cia a kei buaipih loh hong phamawh in ka lungnuam thei loin bang bah hi zongin ka uk mahmah hi hangin ah ka lawmteng sinsak ningin ahi thei bangin kei pai thei nawn lo ci a tua teng tawh in a masa in ah i lawp mahmah hi napi hangin i lawp mahmah hanga na khempeuh pen i hong khaktan um zel aih cia kei bang bangmah hi thei lo. Ahi hang tun zong pen tu sung teng ka lungsim bang bangci dan khat hi bialbualin ahi hanga bangmah kei hi siamna bangmah um lo ahi hangin ka lawmte in nu nuam lekin Nu Man nang nute thupitna ngen o ci lai in khak lak e. A tua ken bang ngen di a kei mi mai-a ngen siam hi lo, bangmah ngen thei lo. Ahi zongin ah a kei nang muang i ngeng ci a tuate ken zong na khempeuh pen i ei le ei kimuang ngiat di. Tua ih ciangin ah aman muang ang sawl aih te kei ngen theih bang tomcik bek ahi zongin lungdam kohna bek ahi zongin ngen di cin sangin in a masa penin i tua teng i thanemna na khempeuh Topa tungah kinga kei leng pen biakinn zong kikhawm lo di kei ka thanem cip ei ka lungneu ei biakinn i ci-a a ki-um cip thei. Ahi hang Topa muangin haksatna thuak taleng nuamsa taleng banga lungke lo a Topa tungah kinga a ama min phat teitei di biakinn ah i hih theih bangbang cin. A masa in kong thungen ma in tua teng hong ngen masa in ka lungdam in tomcik a tomkim ngen bialbual i ci leng hun tampi i tua a om to ahi ciangin ah a tom thei penin hong ngen ningin Lai Siangtho tu ing sanga siapan zong nute manphatna bekbek i nau a pa zong a sim tua kong teel pah ziau ingin a masa penin Lai Siangtho simna ang nei ning. Paunak a lian 22 a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. In i Lai Siangtho sim mah bangin hih Lai Siangtho zong ka deih pen nute pen thupi ngiat, manpha ngiatin ei pen bangmah pilna siamna nei ta kei leng i tate pen ei khut sunga a khangto daih cianga i banga a neu lai a neu cik mah pa bangmah thei kei ci loin makaih to leng pen a let uh cianga milian ulian hong suak ding. Ahih manin hih ei nute in pen banga ken zong hih nu banga a thubulphuh banga zong ken a kituak liana zong hong ngen thei lo dih. Ahi kong ngen theih kei hang nute hi thupitna, nute manphatna i ta tungtawn ahih mah bangin kei hi ngen theih bangin tomcik hong ngen to leng in naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo dih a cih mah banga tun bang i pawl sungah zong etteh huai, a dang tampi tak naupang zong um mah ahi zongin thangthang bang keukeu pen pahtak huai san tua pen a thangthang pen nu in a nu in pantah kei le pen aman Lai Siangtho a sim thei dih hi lo, la zong sa thei lo dih. Ahi hanga a nute a paten pantah ahih cianga i muhna langsa keukeu lawphuai mahmah. Tua pen en i et ziau cianga pen aw hih naupang aw pahtak huai si ci ahi hanga a thupi pena pen a nute a pate thupi ngiat ahih cianga tua dana amau banga Pasian min hong phat a i Lai Siangtho hong sim keukeu in nute a thupitna manpha mahmah ahih cianga nute in naupangte naupang lai hi neucik hi ci lo a ei nute mahmah thupi ngiatin nate ken zong kikhopna khat um le home cell hong um le zong ka pulak pahpah den pen ka tate di ci den ngiat. Tua pen ei nuten pen i tate pen nambat khat a koih den kha ina i koih den bangmah a i tate ding cia thungetna ing i pulaklak a i hanciampih cianga Topan i lunggulh bang pian. Tun nute naupangte a kuama ciat nupite bek ahi lo a nungak tangvalte zong nikhat ni ciang nu ahi di vive ahih cianga tuaten zong na ciamteh pah leucin in thu ngen upna tawh banga Pasian muangin Pasian i muan nak le pen Topan i tate di thupha piapia leng pen ei hi lunggulh banga Topan hong pia ina nupiten banga naupangte zong hoihtaka ei i naupangte in bangmang theih kei le zong ei a nute a kisam hi pah in kei a kipan ken tua kong cihte kei zong hoih ing ci hi tuan lo tuate hong tom ngen to zat leuleu leng a neu tung pana ei hi pattang kisam nute thupi mahmah i hih cianga i tua i tate mah hoihtaka i tate i patta i makaih siam le a let cianga zu ne mingin a lo mi hoih lo ang um lo dih hi pah in tua mahmah zong nute i thupitna a kimuhna pen i tate tungang ung umin tua ciang kei bang zong ka pulak denden zel mah banga naupangte nute pen thupi ngiat i ci en a sang ngim ngiat a sang ngel ngiat di a sang i ngel kei le i tate pen mi nuai bebek ang um di. Kei bang kong pulak zel mah banga ka pulak lah mah ken pilna nei lo ka tate a tawm penpen high school man thei di, high school man sak limlim di ci ngiat upna tawh ken thu ngen ka thunget mah banga hanciampih thu kong pulak zel mah banga haksatna tawh kikal teng zong tampi tak um ahi zonga tua pen nute thupi i thupitna di pen phul ngam di, phul ngam ding i tua bang nawk ngam di a kisap le zong leitawi lianga i tate di hanciampih di. Tua hi le pen i thungetna i ahi nute hi hanciampihna tawh i taten pen ung ngual zo to in kei zong kong pulak zel mah banga bangmah hi lo ka hih kei hang naupangte zong sang hong hi cianga high school hong man theihte zong aw Topa lungdam ing cin lungdam ngiat in tua kong ngen ciang zong pen banga ei nupite hi ta le a kuama tekin ei hi ei kiniam koihkoih lo ina i tate bangci leng mi tungah hisak zo di cia ei mahmah thupi ngiat inn sungah ei mahmah i hanciam kei le pen pasalte cih ciang amau nasem sum zong ahi cia ei nupite mahmah in i hanciam le i tate zong mi tungang tung di cihna banga ei nupite hi manphatna tua tom kimcing tua teng ngen ning tua ciang a khatna tua tua ciang i a nihna kong ngen nop leuleuna banga nung nung a i lesson ah zong siate in a hong hilhhilh mah banga nupite i thupitna pen papite ahih leh pen pasalte inn sungah zong amau um ngei khol lo, vai tuamtuam a buai, zin le leng do siam dih a cih bangmah. Ei nute pen banga kiniamkhiat lo a kihisak a kiliansak hi leng pen zong pen i zin i lengten zong nuam hong sa lo dih. I nute pen manpha ngiat in ah nute mah banga thu khual a Pasian thu tawh nungta hong hih nak le pen innkuan sung hong nuam in, tuate i zin i lengte i khualzin ngamvak a kuamah tekin zong hong beel nuam in, tua pen nute a tua dan dinmun pana zong pen banga nute thupi ngiat, nute in tua dante banga thupi ngaihsut kei leng pen innkuan sunga mi khat hong leng na di bek zong, zin le leng bek zong in pen nuam hong sa lo di. Ahih cianga ei Pasian ken tua kong cih cianga i lesson tunga siaten hong hilh mah banga ei Khristian Pasian thu-umte pen etteh huai ngiat ding, i tuntunna a kei a kipan a kuamah ciatin zong nute banga i thupi ngiat, nute mah a thupi ahih mah banga i tua banga lungduai taka i nute mah in hoih takin na khempeuh vaihawm siam ngel siam leng pen i banga mite muhna panin zong i khuavak hong tang di in cin tua zong thupi sa ka hih ciangin ah a kuamah ciatin i hih theih bangin ah tua bek nangawn zong Pasian nasepna i kam tawh i ngenkhiat theih kei hang nute hi thupitna i tua banga thupi mahmah nute, nu kician hi lo in ah ei a ding bek ngaihsun ziau leng pen tuate khempeuh zong kingaihsun kha lo di in tua zong thupi sa ing. Tua ciang a thumna i tua ei nuten pen i tate a ding, i tate a ding mah i cih mah bangin ah midang tampite zong ngen thei khang in i tate mah a neu pan kipan ding a kong ngen toh mah bang a let dong thu ngetsakin thupha pia pian tua cianga kei a kipan a kuamah ciatin zong upna tawh, upna tawh thu ngenin ma pang leng pen kei bang tun hun nunung semsem ahih ciangin kei bang ka tate bang ngen zel kha to ingin i midangte i ngen sangin kei bang pasal le zi hong neih uh ciang Pasian thu um lo pasal le zi nei a hell sung tun sangin Pasian thu um di vantung ngam tunpih di pasal le zi na neih diu ci ngiatngiat tua pen, tua pen nuten pen i lunggulh banga thu ngenngen, thu ngenngen leng pen Topan tun hih leitung hun nunung semsem ahih ciangin hell sung tunpih ding pasal hong nei, hell sung tunpih di zi hong a neih sangin ah i tua banga nei lo di val vet di a ci ngiat e. Ka lunggulh ahi bang ken kei a kipan a kuamah cian tua bangmah in hi leng pen i thungetnate Topan hong dawng dinga hih leitung tawmvei i khualzinna ken pen hauhna cih minthanna cih hong zong deih, i deih hi pen hi mah ahi zongin tuate sanga vantung ngam nuam i tun di mah thupi sa pen ka hih ciangin ah nute mahmah in tuate i tate makaih in pantah to leng pen Topa in ah i hong gualzawhpih di hi ci-in ah kician bialbual ta kei mah le hong ngen to lai ning ci leng tam lua tun a hun hun a pate thu khangnote cih dan a banban ang um ton ken nute i thupitna naupangte makaih dan siamna naupangte di thu i ngetsakna zin le lengte banga hoih taka do a in hi leng pen i khuavak nute i thupitna pen tua pan aw hih nu pen thupi ei ci-a miten etteh theih nadinga tua teng bialbual kician bialbual ta kei le mah le lung banga lungzing piana i ka thanemna tampi a um kawmkala kei hi kong ngen theih bangbang tua teng a tomkim cingin hong ngen ning ka lungdam. Topan kei bangmah ngen thei ta kei leng hong seh makai siasia mahte hi ta leh a kuamah ciat zong thupha hong piaksak ta hen ci-in tua teng ngen ning ka lungdam. Nute thupina hong gensak Nu Man tungah lungdam mahmah maw, thupi mahmah ei mate. Ina, tu ina action song sa te pak lamte mate. Sam hi ni, Jesu min tawh amau phuaihte sam hi ni leh. Khut le khe tawh Pasian min phatna hong neisak Setepak nupite mate, tungah lungdam mahmah hang. Ina mailam hunah zong Pasian min a phat zo semsem dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Ina tuni-in ah innkuan sung thupina mate hong gensak dingin ah Siamah Seni a sam hi ni. Tua khit ciangin ah mate, sumdonna om ding maw, na ki standby vo mawte, i neih zahzah mate khiat ding. Tua hong zasak ing ei. Tuni takin ah hun hoih mun, hun manpha hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Kei gen ding, makaite in ah topic hong piak pen innkuan thu hi in ah, innkuan cih ciangin ah, nu le pa tate a vek a kigawm thei manin ah tuni ka topic ding pen ka lawmte sang zong hampha zaw ing maw. Lai Siangtho mun hong sim masa ning. Ka miat man mangngilh lailai. Jeremiah lian 13 a neu 20. Jerusalem khua aw, khuadak inla, leilu lam panin a hong paite en dih in, nangmah in a hong kipia a hoih mahmah na tuuhonte koi-ah om ahi hiam? Joshua a lian 24 a neu 15 hong sim lai ning. Topa na na sep nop kei uh leh gungal khata a na na sepsak uh na nu na pate uh Pasian ahi a, note tenna gam Amor mite Pasian ahi zongin a na na sepsak ding peuhpeuh uh tuni-in teel un, ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh hi. Ci-in ah tuni-in ah, innkuan thu pen ei hih tengah hong pai khempeuh, nungak tangval maw, papi, zi nei ding, pasal nei ding vivete pan zong, thupi mahmah ding hi. I vekin ah maw i kisap thu ahih manin ah innkuan pen thupi mahmah in, Satan in zong pen innkuan pen, Khristian innkuan pen, bangci suksiat ding ka hiam ci-in ah a ngaihsut pi pen hi maw. Tua ahih manin ah innkuan sungah pen, i pankhop kul in ah i nu bek, i pa bek cih dan hi lo in ah i vekin ah maw, naupangten zong thu kimang diamdiam in ahih leh pen innkuan nuam ahih leh pen, vangam malep maw. Hi in ah tu-in ah pen, tate pan hong pan ning in ah, Pasian in ah ei mihingte kiangah hong thupha piak a lian penpen in ah i tate hi in ah, neih le lam, sum le pai cihte pen a bei thei hi in ah, tate i cih pen a bei thei lo, vantung gam dongah i tonpih ding ahih ciangin ah, i tate Pasian in ah hong piak pen ni tawp ni ciangin ah, Pasian kiang i tun ciangin ah, Pasian in den a ka Lai Siangtho sim mah bangin ah, i tate pen, ka tuuhon kong piakte koi-ah om ahi hiam ci-in ah hong dong ding hi. Tua ahih manin ah i Pasian in i tate thupha hong piak i tate pen bangci kep i hiam ci-in ah nupi papite in ah, i kidot ding maw. I Pasian kiang i tun ciangin ah Pasian in ah kong tuuhon, kong tuuno piakte nong tonpih hiam hong ci a hong dot ciangin ah bangci dawn ding i hiam? Topa aw, nong tuuhon piak teng tawh ka vek un ah hong kim ung i ci diam cih pen ei tek i kingaihsut ding pen thupi sa ing. Tua ciangin ah hih innkuan thu pen ken, Kamsangnu lai sung pan a vek a kong lak hi in ah, kumkikna lamin innkuan le, naupang kimakaihna cih dan tua bu nih sung pan a kong lak hi in hoih ka sak teng maw. Hih laibu pen mi tampi takin ah PhD a sin vua zong hih naupang kepna Kamsangnu laibu mahmah pan zong mi tampi takin ah PhD na na la in ah tate makaih dan hi leh innkuan sung maw. Tua pen thupi mahmah in ah tate makaih nasep pen leitungah a manpha penpen nasepna hi cih pen, i sumzonna, i paizonnate sangin ah i tate makaih, i tate kep pen a thupi penpen hi in ah, nu le pa tampi takte in ah tate kep sangin ah nasepna sum le pai kideih zaw mawk hi maw. Sum pen tampi tak i neih hangin ah vantung gam a kikeng thei lo ding, i nusiat, leitungah i nusiat ding hi in ah, tate i cih pen Pasian in ah, i go manpha penpen hong piak ahih mah bangin ah tate kepna pen bangci ding hia, i hun awl, Ei pen na semsem in ah i hun awl neih sunsun zong i tate dia pia phal lo maw. Tua ahih ciangin ah i hun awl neih sunsun zong i tate pia ngam leng, nu tampi takte pen kisik lo ding hi maw. I tate sangin ah i lenglate, i mikhualte zong ei Zomite pen kidon zaw thei e maw. I tate pen kikin lo in ah amau om om a kiomsak in ah i tate pen nambat khat a i koih nak leh i tate piat zu hai cih dan om ngei lo ding hi maw. Tua ahih manin ah i khua bang ci dia, i khual zawk dingte khual lo in ah i inn le bang a i sum le pai bekbek ngaihsun in ah i tate makaihna ngaihsun lo in ah tua dan a i om manin ah migilo cih dan hong piang maw. Satan in ah, Satan in pen a dang sep tawh, na dang sep tawh buai mahmah in ah i tate makaih man kei leng cih pen Satan gawl maw. Satan in ah a deih penpen hi maw. Hih laimai 232 ah maw. Pasian nasem, Pasian nasem kici mahmah in, ahi hang a innkuan sung le a tate ngaihsun vet lo in, Pasian nasem a vakvak, ahi hang a innkuan sung a tate makaih vet lo cih pen, bangci dia Pasian in zong deih lo maw. Pasian nasepna zong pen innkuan sung pen nambat khatna i koih ding maw. Tate makaih pen bang hun a kipan ding ci-in ah, nu le pa tampi takten pen i tate muang baih lua thei maw. I tate muang baih lua in ah amah naupang lai bangmah thei kenteh kici in ah, tua hi lo, i tate pen naupang lai lua i cih sunga pen, amau pen zu guih theih kham theih tampi tak na zang khin in ah, bangmah hi kenteh i cih lai in ah amau pen drug ngolvei cih dan, zu ngolvei na hi khin in ah, i theih cianga pen zekai lua ta zel maw. Tua ahih manin ah i tate pen kua tawh kikhawl hiam, kua tawh kithuah hiam cih pen i etcik den ding ci kamsang dun maw. Bang hih hiam ka ta in cih dan a, i tate nasep pen i et den ding maw, i etcik den ding. Mi in ah ei innkuan sung sangin ah a pualamten i innkuan sung thei zaw in ah i tate gamtat dan hong thei zaw hi. Tua ahih manin ah i tate pen bangci gamtat hiam ci-in ah i ki-et zel ding maw. Tua pen thupi sa ing. Innkuan nuam, nupa nuam pen a thupi penpen hi in ah, khua khat ah pen nupa khat om in ah ta thum nei in ah, a ta a u pen le a zom pen mel hoih mahmah, a lungsim uh zong hoih, zong pil. Tua cianga a thumna pen a mel sia mahmah, a lungsim zong hoih lo in ah, tua pen nupi khat in, lawm aw, na tate a u pen le a zom pen a mel zong hoih lai la pil, bangci ahia, a thumna pen a bangci dan ahia, hoih kei deuh si a ci a dot uh leh, tua nun pen, ko nupa pen ta khat le nih ka neih sung uh pen ka lungsim uh nuam mahmah in ah, ki-it mahmah. Ka ta thumna tak cianga ka lawmpa in ah lawmdang ngaihsan ahih cianga ka lungsim na lua in ah, hazatna lungsim bekbek ka nei, ka lungsim ah pen khitui tawh nau ka pai hi a thumna pen. Tua ahih manin ah hih ka ta a thumna pen a mel zong sia in ah, a lungsim zong sia hi. Bang hang hiam cih leh ken ka ta thumna ka pai lai-in ka lunggim lua, bang ci a, thikthu chia cih pen, hazatna maw, hazatna bekbek tawh ka kidim. Tua man hi ci-in ah, tua man ah nupite zong nau a pai ciangin ah papite in ah hoihtakin na, bangci dia, a lung uh gimsak lo ding, hoihtaka makaih ding, lawmdang khong ngaihsan se lo ding maw. Tua ahih ciangin ah papite in na zite uh nau a pai sungin ah hoihtakin na ngek bawl le uh cin maw. Tulaitaka nau pai hau mahmah i ve maw, tuate bang pen na lawmpate un ah hoihtaka i ung do, bangci dia, i lawm ngaih khawng neihsan a ung buai le pen na lawmnu pen a sunga nau pen, a nu sisan tawh a pai ahih cianga nu lungsim bangbang pua kici maw, hiah laigelhna. Tua ahih ciangin ah naupai nupite pen a lungsim uh tawlsak lo ding in ah, tua dana om ding, i lungsim bangbang i sisan tawh a nungta ahih manin ah maw, naupaite bang diakdiak pen i lungnop ding. Hi na, nupiten pen tate makaih dan pen i gil sung pek pana mate, a kipan ding hi ci, i gil sunga i pai lai pek pan maw. Bang hang hiam cih leh i sisan muanga i pai ahih manin ah maw. Tua ahih ciangin ah i naupai lai-in zong lungsim sia ngaihsun vet lo ding, lungsim hoih, i banga tawldam theithei a om ding maw. I tate pen, bangci dia, khami hen i cih a leh i naupai lai mah in ah Pasian tawh kizom ding maw, nupite naupaite bang a diakdiak in ah, ka tapa pen khami hen, leitungah, Gitlohna nam tuamtuam khoih ken hen na ci uh leh, na naupai lai mah un Pasian zahtak unla, Lai Siangtho sim unla, Pasian tawh kiho den leng maw. Tua hi leh i ta pen, tua dana i hih nak leh i ta hong piangkhia pen zu tawh hong buai lo ding hi maw. Nupite i thupit dan pen tua hong gen nuam ing. Nungak naupang khangmoite hi ta leh maw, nu le pate innkuan member te kiang panin ah, bangci diang ia, nupi le papite kamngawh pen maw, naupangten za nuam vet lo. Kei zong ka kam bangci dia i heh ciang bang pen kamngawh kizang thei e maw, tua pen zat vet lo ding, nu le paten maw, kamngawh zang lo dingin ah, kamkhum mah tawh i tate hopih ding. Ciang tawh zong kul vet lo ahi ve maw, hoihtaka i makaih theih nak leh ciang tawh kisat pen deih masa lo, Lai Siangtho sungah bel om mah ahi hangin ah, itna tak tawh i tate i makaih ding maw. Laimai za le hi naupang kimakaihna maw, Laimai 194 ah. Naunawi tep lai mahin thu hilh pan ding maw. Eite pen kum 7 kum 8 tung pha peuh leh cin i tate makaih lo e maw. Makaih lo in ah, i kamsangnu gelhna ah, i nu phei tunga i tuan lai hih i naungekte pildan pen maw. Nawi i tep ciang bang amau hong en in ah, hih dana a mit uh tawh hong en in ah, ka nun a langlam ka tep a phalna ci, amau thei lua ci, hiah kamsangnu in maw. Naupangte pen hai lo. I tua dana ka nun ah, hiah nawi in tepsak in ah, amau pen a mit ci mu tawh hong en selsal. Ka nun pen a langlam ka tep a phal hiam, ka nu a heh mai hiam, thei sitset naupangte maw pil lua. Tua ahih manin ah, naupangte pen i khuk banga, i phei tunga i tawi lai mah panin ah thuhoih pantah ding ci maw. Amau pen a mit dim takin hong en in ah, ka nu in ka dawn zel a phal hiam a nawi cih dana maw. Tua ciangin ah nuak leh maw, lungsim, bangci a lungsim kawi cih dan khawng amau na thei mang e maw. Naupang pen kum 7 a phak ma a, a sin khempeuh pen, kum 1 pan kum 7 a a phak ma a sin khempeuh uh pen, tua a upat lama tua a sin khempeuh pen mangngilh nawn lo maw. Thuhoih a sin le thuhoih cih dan hi in ah. Tua ciang Laimai 194 ah, kum 3 a phak dong uh a nuntak ding, nading kibawl hi ci. Singkung bang hi leh i suan cianga, i kum 3 a phak dong pen en i ut loh dana kuai thei mate. Kuai thei i manin ah naupang zong, ei i tate pen kum 3 ma zong i ut utna, amau ut utna hong kai zaw sawp ahi ve maw, tua dih hi lo, i tate pen a nu le a pate cih bangbang zui ding. Tua dan hi in ah singkung zong kum 3 a phak dong a, a ut bangbang a i koih theih mah bangin ah, i tate pen kum 3 bek ahi zongin ah, amau deih bangbanga tasak vet lo dingin ah, ei deih banga ei nung hong zui ding maw. Nu le pate pen i tate pattahna pen bangci dia, fimkhur tul mahmah maw. Kum 3 a phak a, a ut dandan a a om uh leh bel, ung gol ciangin ah, nu aw sum tua zang pia in ci leh pia lo a om ngam lo ding hi ziau teh maw. Tua ahih manin ah i tate pen kum 3 a phak ma in ah hoih taka i zawh ding maw. Naupan lai mahin Pasian thu tawh pattah ding a thupi penpen hi maw. Samuel zong pen ngaihsun lehang, Samuel pen a nu in ah kum 3 a phak a Pasian nasem a pai, kum 3 a phak a Pasian aw za ta hi ve maw. Amah pen a nu in ah Pasian kiangah ta ngen in ah, baita, Hannah mate, Hannah in pen ta nei thei lo in ah Pasian kiangah thu ngen in ah, Siampi Eli in bang nang zukham na hiam ci liang ahi ve, amah pen thu ngen in ah. Tua dan a thu a nget tak ciangin ah Pasian in tapa hoih mahmah Samuel pia. Samuel a piak ciangin ah, Topa aw, ta nong piak a leh nangma nasem dingin nong pia ding hing a cih mah bangin ah, kum 3 a phak ciangin ah Siampi Eli kiangah Pasian nasem a paisak. Tun ngaihsun leng kum 3 a pha hi tan khat pen biakinn ah Pasian nasem in va paisak leng i lungleng mahmah ding maw nupite. Tua ahih ciangin ah, Samuel nu pen thupi mahmah sa ing. Amah pen Samuel a dingin ah kamsangnu lai gelhna mate. Samuel a dingin ah puan a gial a hoih mahmah ngatsak ahi ve a nun maw. Kum 1 a phak sim a nun va pha in ah, kamsangnu lai gelhna pen. Siam i ngat, siam ngan siamngat mu ngei tek ni mate. A nun pen siamngan in ah tua a siamngat, a siam i, a phei maw, hi ci a thun khat sim in ah a tapa ding thu ngen Samuel a ding maw. Samuel a dia tua dan a thu ngen ahih manin ah Samuel pen lampial vet lo. Kum 3 a phak a Pasian aw za ta. Zan a lup a Pasian in Samuel, Samuel ci-in sam in ah, aman pen siampi Eli in samsa in ah va pai in ah siampi Eli kiangah, "Pu, hong sam na hiam?" a cih ciangin ah siampi Eli in, "Hong sam keng ei boih," ci-in ah nih vei, a thum veina pen, a nih veina pen siampi Eli in ngaihsun, "Samuel pen Pasian in sam hi ding hi," ci-in ah Samuel kiangah, "Samuel aw, aw hong khat hong na zak kik a leh Pasian hi ding hi, Topa aw hih lai-ah om ing," ci-in, ci-in ah tua ciangah a thum veina a sap ciangah Samuel in zong, "Topa aw hih lai-ah om ing," ci maw. Tua mah bangin ah Samuel pen kum 3 a phak a Pasian aw za ta maw. Tua ahih ciangin ah nute in i pattah dan a sai hi maw. Tua ciang Moses en leng, Moses zong pen a nu kiangah kum 12 sung bekbek om ahi ve. Tua kum 12 kum sungah om pen amah lampial nawn lo. A nun hoih taka makaih ahih manin ah lampial nawn lo in ah amah pen lampial vet lo, Topa Jesu musak man, a nun a musak man ahih manin ah, kumpi Pharaoh kiangah om hangin Pharaoh gam le Aigupta gamte deih lo in ah Pasian, Topa Jesu na teel zaw hi maw. Timote zong en leng amah pen a pite kiangah khangkhia hi in ah Pasian thu tawh kipantah ahih manin ah lampial nawn lo maw. Tua ahih manin ah nute in ah i go neihsun i tate pen iksik lo in ah i hun manphate i tate kep nadingin ah pia ciat ni cih pen maw. Sum le pai sang a manpha zaw, sum le pai tawh a kilei thei hi lo i tate pen maw. I tate pattahna ah hoih taka i pattah a, mate guih theih kham theih tawh, ta nih le thum, li le nga nei ding in ah, zu bekbek hong kham ding, Pasian lam hong na khat kei leh, ta neih man bang om ding maw. Tua ahih ciangin ah, a neu lai mah panin ah, nu le pate in ah i pattah ding maw. I tate na khat peuhpeuh i khelhkhak a neih leh zong, kamkhum tawh i hih leh, amau pen bangci dia thangpai lo in ah, tua dan a na hih khelh khat a neih a leh, i hap pah a leh amau hong lau in ah zuau gen hi ci maw. Hiah kamsangnu lai atna ah, 151 ah atna ah, i tate na khat peuhpeuh hong khelhkhak ciangin ah, hong aw tawh dawng kei ni, bang hang hiam cih leh amau hong lau in ah thuman gen ngam nawn lo hi ci maw. Tua ciangin ah, Harvard University ah pen research a bawlna ah nu le pate in ah, nu le pate tawh a kithuah ngeite pen sikhum, bang a sikhang le lungtang nat maw, tua sang ah maw, Harvard University ah pen cinate a et uh tak ciangin ah, za ah 94te pen nu le pa tawh a kithuah lote in pen heart attack le sikhang nei in ah, tua lo za ah 40te pen, na khawl lo. Za 45te pen natna tua dan nei lo maw, nu le pa tawh a kithuah ngiatngiatte pen za ah 45 bek maw. Tua ahih ciangin ah nu le pa tawh kithuah pen tate in zong khamuanna ngah maw, natna zong, a ci uh zong dam zaw hi ci hi. Nu le pa tawh kithuah khop pen thupi mahmah in ah, nu le pate tawh a kithuah in Pasian thu khawng a kikumte pen amau bek a om hunin zong inn ngai maw, inn ngai in ah, nu, ka nu kiang, ka pa kiang ngai sing ci-in ah inn hong ngai in ah, tua hi lo a inn sungah i tottot, i tottot den leh inn pan paikhia nuam in ah inn sung nopsa lo maw. Tua dan ahih ciangah inn sungah i tate i makaih ciangin ah, kei a kipan, kei zong ka gen hang, kei zuih hi khin lo maw. Tua ahih manin ah, tua ciangin ah Samuel a lian 3 a neu 13na hong sim lai ning. A tapate in Pasian min daisak a, amah in a tate kham lo ahih manin ama theih a mawhna hangin, ama theih a mawhna hangin ama innkuan gimna a pia tawntung ding ka hihna ama kiangah ka gen hi. Tua ahih ciangin Eli innkuante mawhna pen biakna ahi a, piakna ahi zongin a maisak zawh ngei loh ding thu Eli innkuante tungah ka kiciam hi, a ci hi. Tate mawhna theih gihguh a thuhilh lote pen Pasian in a samsiat hi. Siampi Eli pen zaidam lua in maw, a bangah tua pen siampi Eli inah a tate na hihkhial inah, ka tate thu hilh leng khasia inteh ci inah, aman hilh lo a tate mawhna pen aman hilh lo ahih man inah Topa in samsia, Topa lungkim lo maw. I tate na khat a hihkhelh leh thu hilh ding, i it mana itna tak tawh thu i hilh leh amau zong khasia lo maw. Tua danin Topa na samsia tai ve, a tate thu hilh lo ahih man inah maw, a biakpiakna zong na sang lo hi ci. Hih thu ka sim ciang inah ka lungsim ah om inah, kimkhat ten pen i tate gum lua inah mawhna khat, khelhna khat nei leh thu kihilh lo maw, thu kihilh lo ahih ciangah ippih inah tua dana i om leh pen Pasian in deih lo maw. Gen ding bel tam in, i hun zong na khat lua i ciangah gen samsam ning. Nute manphatna zong kigen lai ding ahih ciang inah, innkuan kikholhkhopna pen thupi mahmah maw. Nu le pate inah i tate tawh i kinai a, tate tawh i kikholh nak leh tate in haksatna a neih ciang hilh ngam ding. Tate tawh kikhawl ngei vet lote pen a tate in haksatna tuak leh a nu le pa hilh ngam lo, amau bek thuak e maw. Tua hi lo ding inah i ta in bang lunggimna nei hiam cih pen nu le pate inah i tate i banga a lunggimna ung gen ngam kei a leh ei le ei i ki-et ding maw. Ka tapa in kei ung lau ahi ve maw, bang hang hiam ci-a ei i kibawlphat ding maw. Haksatna bang na thuak leh ei i lungsim hoih lo inah khat a leh i tate na ung gen ngam lo ding maw. Hi inah tuni inah ka gen ding bel tam lai inah hun nak tom, hun a kipan maw, a na khat tam ahih ciang inah tuni inah ka gen ding tua zah ci ni inah naupang innkuan pen, Noah innkuan zong en leng maw. Ama hang inah a innkuanpih teng inah gupkhiatna ngah maw, tua ahih man inah papite zong thupi mahmah inah ei hang inah innkuan in gupkhiatna a ngah diam ci inah maw. Noah mahmah zong ama hang inah a ta teng a zi teng in gupkhiatna ngah ahih man inah pate zong thupi mahmah inah nu le pa tate i vekin a pangkhawm leng innkuan nuam hi ding cih pen hong gen hing, kong gen a kiman sunsun om leh Topan thupha hong pia ta hen. Zak nop i sa hia guai? Innkuan sungah thupina cih kammal tawh mate hong hanthawn siamah Seni tungah lungdam mahmah hang. A ngai kim, a za kim le a zui kim tek ding inah Topan thupha hong pia hen. Tunah sumpi donna lam pai ni inah sumpi don sung la hong saksak ding Thangthang nu maw. Sumpi hong donsak ding inah Nu Khawm nu le Nu Nuam Kok Cial ni inah sumpi hong ngapsak ding Nu Manpi. Tua zomah i action song mate i naute khawng ung cit laitak khawng zong hi thei inah, Siru Kuchingte na na kigin man uh le na na kiginsak unla, sumpi don khit ciang maw, a kizom inah Siru Kuchingte action song cih tawh a samsuak hi ni inah, sumpi donna hun tawh i hunte a zomto hi ni. Tuni Pasian min phat thei dia damna hong pia biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tuni-a kong lasak ding pen itna khahkhia in cih tawh Pasian min phatna nei. A thu mahmah na ngaihsak uh. I kikhop zel hang ama kiding ngei lo ahih ciang i aw khawng ling pian delhdel in cin. Theisiam maw. Vantung thupha na lunggulh maw? Na neihsa in a thuman a kiptak lenin, na hih theih zahzah tawh Topa na semin, vana thaman kimtak hong pia ding. thupha gam sung i tun theihna ding, kiniamkhiatna, lungduaina kha suak kei ni. Khasi a mai nawn ni, sisan lampi ah, leitunga na thuakna khempeuh thaman hong pia ding hi. Itna khahkhia in, thuphan hong zui ding, ki-itna tawh galdo mi-in gualzo den ding hi. Na sang kik ding hi. Na vawh bang ngei-in, vana thaman na sang kik ding hi. Kisam penpen, itna kisam pen, sim lei van nuai mi teng kala, ki-itna deihsakna mi kim tung om leh, leitung bangzah in na etlawm dia, thupha gam sung i tun theihna ding, kiniamkhiatna, lungduaina kha suak kei ni. Khasi a mai nawn in, sisan lampi ah, leitunga na thuakna khempeuh thaman hong pia ding hi. Itna khahkhia in, thuphan hong zui ding, ki-itna tawh galdo mi-in gualzo den ding hi. Na sang kik ding hi. Na vawh bang ngei-in, vana thaman na sang kik ding hi. Itna khahkhia in, thuphan hong zui ding, ki-itna tawh galdo mi-in gualzo den ding hi. Na sang kik ding hi. Na vawh bang ngei-in, vana thaman na sang kik ding hi. Vana thaman na sang kik ding hi. Tu-in ah khut le khe tawh Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Siri Kuching nupi pawl sam hi ni. lukhuh pia ding. Ni khat ni ciang vantung kong hong kihong in, a nuam Topa bawlsa ka minpi sungah tangmi siangthote tawh Topa phatna la sa ning. Nuamsinte, tua ni hong tun ciang. Nebuchadnezzar in a gam milim biakna khempeuhte paikhia in, Hebru mite Pasian, Pasian mancin a nungta Pasian bia uh hi. Ni khat ni ciang vantung kong hong kihong in, a nuam Topa bawlsa ka minpi sungah tangmi siangthote tawh Topa phatna la sa ning. Nuamsinte, tua ni hong tun ciang. I sepna thaman Topa in hong piak ni ciang, kham lukhuh ken sang ni. Tua ni hun ciangin na thaman san ding ngaihsun in, nang a ding bang hiam? Ni khat ni ciang vantung kong hong kihong in, a nuam Topa bawlsa ka minpi sungah tangmi siangthote tawh Topa phatna la sa ning. Nuamsinte, tua ni hong tun ciang. Ni khat ni ciang vantung kong hong kihong in, a nuam Topa bawlsa ka minpi sungah tangmi siangthote tawh Topa phatna la sa ning. Nuamsinte, tua ni hong tun ciang. Nak muh nop ei, ka lai sai. Kei bang thangah lua mah lam kha dektak zawzen. Muh nop i sa hia guai? Kimpu pau le muh nop i sa hia guai? Kholui pau ci pong ni mate. Lungdam mahmah hang ei mate, nupite nau ne ning, kei tangzang keng ci lo inah mate, a hun neih sunsun tawh nitak sim inah lamte hong sin inah, i Pasian a itna le mate, pawlpi mite hong itna uh tawh, i hong thumanna tawh mate hong sin ziahziah ahih maninah mailam hunah Topan thupha hong piaksak hen la, a sa zo den ding le a lam zo den dinginah Topan mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Tunah hong cimtak kei uh la mate, khangnote ko ka hun un, ka hun ngah sunsun uh ahih ciang tu suna Zo Ngek kiangah bangci ka hiam cih leh, ka hun hong sau mahmah ding ahih ciangah lah hong pia kik nawn pak khol kei nu cin hong am mahmah nung cia ka gensa hinah. Tunah mate, pate thupina, mate, pate thupina cih thulu tawh hanthotna hong gensak dinginah Siamah Vungpi sam ni inah. Tua khit cianginah hong kiginsak dinginah Hangtuah, Maruri Hangtuahte mate Bible Action. Tua na na kiginsak hen la. I thugenna zong tam ding, lasakna zong tam ding hi mate. I na na ngaihsak tantan un cih hong thum ing ei le. Lungdam mahmah ei, tuni takin ah hih banga hun manpha maw, a hun manphate hong awn ahi khangnote tungah nakpi takin a masa penin ah lungdam thu ko masa nuam ing. Tua bang, tua bek tham loin ah thugen dih pen kei i ut thu a gen dih hi lo maw, makaite in ah seh ung nei in ah tua ui, amau ui ung seh thulu tawh kituak a, a kituak lian ah gen thei kei phia zong maw, amau tua thulu hong sehsak in ah, tua thulu tawh thu genna hun ngah ka hih manin zong lungdam ing. Tua bangin, tua bek tham lo in ah, tuni in ah, khangnote, nute, pate, neu a lian maw, hih no teng mai-ah hih banga thugen theihna dingin cidamna le hun pha hong pia i biak Topa tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Tu-in ah i kong gen ding thulu pen den a hong gensa mah bangin ah, pate i thupitna, pate i manphatna, pate i thupitna cih thulu tawh thu gen ding, thu hong gen ding. A masa penpen in ah Lai Siangtho mun, Lai Siangtho simna hong nei masa ning. Late a lian 112 a neu 3 le 4. Late a lian 112 a neu 3 le 4 ah, ama suan le khakte leitungah vanglian ding a, lungsim thutak mite suan le khakte thupha kipia ding hi. Hauhna le nopsaknate ama inn sungah dim ding a, ama thumaanna kip tawntung ding hi. Hih Lai Siangtho Topa'n thupha a piaksa ama kammal eite tan ciat dingin Topa'n a thakin thupha hong hisak ta hen. Tuni in ah, hiah Sia Khai Za Kham in ah bang gen a hiam cih leh, pa hoih na nei a leh Topa tungah lungdam ko in ci. Ahi zongin ah pa hoih lo na nei a leh nang khangah hih hoih lohna pen phiat sawm in ci-in ah na na gen hi. Cihnopna ah pa ahih hangin ah innsung vaikua, innsung bangkua aman a vaihawm lo a, pa in zu khawng ne a, phe khawng kap a, a vak thap khat, a vak thei khat maw, a tate le a zi kikop a innsung bangkua ah nuntakna dia zong pa khat ahi a leh nang khangah hih na pa hoih lohna khempeuh pen phiat siang inla nang hoih sawm in ci-in ah a gen kammal khat na om hi. Lai Siangtho sungah pen pa cih kammal pen 1700 bang na na om in ah, nu cih kammal pen 300 val khawng bek na om hi. Vantung cih pen 582 na om in ah, ei ngaihsutna bang hi leh pen nu pen tam mahmah le kilawm hi Lai Siangtho ah. La khawng a kiphuah ciangin ah pa i itna, pa i ngaihna late sangin ah nu i ngaihna la pen, phawkna la khawng pen tam kiphuak zaw hi. Ahi zongin Lai Siangtho sungah pen pa cih kammal 1700 kim na na om hi. William Miller in ah bang gen na hiam cih leh, nu le pa tawh a khangto a maw, nu le pa tawh khangto a, a tate biakinn ah a pattahte i tate pen 72% pen biakinn zuan toto maw, biakinn zuan denden in ah, khangno in ah a om hanga biakinn pelh cih om lo, zu le sa tawh vak thap cih om lo in ah, nu le pa tawh a kop totote i tate pen biakinn ah zual tawntung hi ci. Ahi zongin ah pa kihel lo maw, pa pen om mah napi in ah, pa pen biakinn ah pai zo lo, ahi zong pai man lo, pai nuam lo, ahi zongin ah pate, pa tawh biakinn pai khop lohna ah nu bek tawh a pai khawm pen 55% bang om hi ci. Kiam zaw hamtang maw, pate i pattah lohna munah tate pen na kiam zaw hamtang hi. Tua ciangin ah pa tawh hih mipilte i muhkhiatna bang ci hiam cih leh, pa om lohna, pa omna inn ah pen khamtheih guihtheih a zang tate maw, pa omna munah khamtheih guihtheih a zang tate pen 10 ah thum bang om hi ci maw. Cihnopna ah pa om in ah khamtheih guihtheih a zat hangin a pan na hanthawn thei maw, tuate hoih lo hi ci a na hanthawn theihna tua pen hong tawm zaw. Ahi zongin ah pa om lo, gentehna in pa in nusia khin maw, ahih keh pa tawh kalsuan lo maw, tuate ah pen nu bek tawh a omkhawmte innsung bangkua ah pen bel 5 ah 10 bang pen zukham ankham khapthei guihthei zanga a tate pen a vakthap om hi ci. Tua ciangin ah sangkahna munte ah pen bel pa in ah lai a sim cianga thudon maw, lai sim cianga thudon, ama i, a ta i hihna peuhpeuh ah thudon a a om pa khat i innsung bangkua ah pen bel pilna, a tate i pilna zong pen 43% bang khang hi ci. I sang a kah ciangin zong mat khawng a ngah ahi ciangin ah thudon, lai a simna ah thudonpih maw, pa mahmah in zong thudonpih in ah tua bang ahi ciangin ah a tate i pilna zong i sang deuh maw, lai zong hahkat in ah pil deuh hi ci. Pa thudon lo i tate, pa in ah a ta in ah lai a sim zong ah a pan awlmawh se lo, a pan ama nasep teng sem, ama i hih nop teng hi, a vak nop le vak in ah a tate i pilna pen a thudon loh ciangin ah 33% bang pen bel i kiam hi ci, pilna lam kiam hi ci. Tua le American gam ah hih thongkia maw, thongkiate a sang penpen na ah thongkia ci ciang in ah mi that khawng, mi inn buluh cih khawng ah tua bang ah thongkiate pen a ki-et kik tak ciangin ah za ah 70 pen pa nei lo, pa tawh kikop lo ah a omte hi ci. Pa ah kikop, pa tawh kikom lo, a sia a bawl ciangin ah a tai ding pa om lo, nu tawh om hangin ah nute i kam sawm i gen sangin ah pa in kam khat gen de pen i tate in ah ngai thei zaw maw, zong sang thei zaw in ah, hi in ah pa om lo ahih manin ah za ah 70 bang thongkia omte pen pa nei lo vive hi ci kigen hi. Tua ciangin high school ah sangkah sang naupangte pen za ah 71 pen bel amau pa om lo ahih mana sangkah zo lo a tawp. Ci ciangin ah sangkah ci ciang sum le pai zong kisam vem. Tua khit ciangin ah a paina ding mawtaw, cycle khawng kisam vem. Tua i ciangin ah pa om lo ahih ciangah innsung bangkua ah neih le lam i sanga a kicing ding maw, ta nu bekin ah pantah zo lo ahih ciangah tua ah za ah 71 pen high school panin ah tawp kik hi ci. Tua i ciangin ah hih tengah pa i nuntakna sungah pate om lo in ah haksat zia maw, pate om lo in ah i nuntakna dinna ah haksatna tampi tak kimu hi. Eden huan sungah en kik leng, Eden huan in ah, Eden huan sungah Pasian in ah Adam pen a khempeuh a a cing ding ganhingte hi ta leh, singkung lopate nek ding le nek loh ding hi ta leh, ama tungah ap in ah na na hi hi. Ama i kithuahpih ding Eva in ah tua mawhna hong zol tak ciangin ah, Eva in ah tua Satan i khemna na na zui kha, na na zol kha in ah singgah na ne kha hi. Ahi tak ciang tua bang a nek khak tak ciangin ah Pasian in ah a mawhna a bawl masa penpen Eva na na kan masa lo in ah, Adam ko om na hiam ci-in ah Adam tungtawn ah, pa tungtawn mah in ah sapna na na ngah, dotna na na ngah hi. Abraham zong Pasian in ah thupha a piak ding tak ciangin ah, leitungah thupha sang ding hi ci-a kamciam a piak ding tak ciangin ah, Abraham ah thupha pia ding in ah pa tungtawn mah in ah thupha na na luang ding hi ci-in ah kamciam na pia hi. Tua ciangin ah leitungah tuicim a tun ding tak ciangin ah Pasian in ah Noah na zang maw, pate mah na zang in ah leitungah a piang ding thute mah na na genkhol in ah na na om hi. Tua ciangin ah Pasian in ah pate tungtawn mah in ah nasepna khempeuh pen na paisak hi cih na kimu hi. Pate khut sungah samsiatna zong om in ah, pate i khut sungah thupha zong kicing hi. Rebekah in ah a tapa ahi Jacob kiangah, pai inla na pa kiangah thupha va ngen in ci-in ah na gen hi. Isaac zong teek mahmah ta i ciangin ah, aman zong thupha, a ta thupha pia nuam in ah, Esau pen thupha pia nuam ahih manin ah mehlim theithei va zong in thupha hong pia ning, kei zong teek ta ing ci-in ah na gen hi. Hih lai mun santak ah pen i et tak ciangin ah tate deidan tawh kibangsa ing, bang hiam cih leh, Isaac in ah a ta a u zaw pen Esau pen aman it zaw. Ahi in ah zong in ah Rebekah in ah Jacob a tapa neu zaw pen it zaw cih ciangin ah, ei Zomite ading zong amah pen ka teeknu tu, amah pen kei nu tu cih khat veivei deidanna nute a om kha thei maw. Hi in ah a hoih loh zia maw. Hi in ah hih tengah zong thupha pen pate tungtawn in ah Pasian in thupha pen kicingsak hi ci. Aman zong Rebekah in zong thupha pia thei lo ding maw. Aman zong thu ngetsak leh thupha zong ngah thei ding hi napi in ah, pate i thupit zia, pate i manphat zia hangin ah thupha pen na pa kiangah va ngen in, Isaac na pa kiangah va ngen in ci-in ah Jacob pen a nu in ah na sawl hi. Tua ciangin ah a tomno in ah hih a thupiang taktak khat gen leng. Hih suang meihawl kibawlna ah pen bel pasal khat in ah suang meihawl i tawhna ah maw, kum 20 sung na sem in om hi ci. Kum 20 sung na sem in om in ah, tua banga semsem in ah, i Monday pan a Friday ni sem in ah, Friday ni ciangah kal khat sung ama nasepna khempeuh pen thaman sang ahih ciangah amah zong Friday ni kisil sitset in ah, tua ni sial a amah pen i bungsai ahih keh phekapna mun khawngah va pai den hi ci. Tua banga pai denden, pai denden kum 20 bang tua bang dana ni tumsak, a hunte beisak. Tua leh ni khat pen aman i tua munah pen lawm ngaih ung nei maw, numei khat tawh ung kithei in ah, amau zong kiteng in ah, tua a lawmnu tawh a kiten tak uh ciangin ah ta ung nei hi ci. Ta ung neih tak ciangin ah tua lah Aman a zi in bang gen a hiam cih leh, u aw, kei pen biakinn panah khangkhia khat ka hih tak ciangin ah, ken hih i tapa pen biakinn a khansuah nuam ing, nang koi lai biakinn a kikhawm na hiam ci-in ah dong hi ci. Tua le a lawmpa in ah, kei kikhopna biakinn zong nei keng, hih lai-ah koi lai biakinn om hiam ci zong thei keng ci-in ah gen hi. U aw, tua bang dan ah i om ding piang lo hi, biakinn i zot kul ding hi, ken hih i tapa pen biakinn mah a khansuah nuam ing ci-in ah a zi in gen hi. Tua ciang amau zong biakinn zuan in ah, tua biakinn ah amau a tapa pen ap uh hi. Tua bang a ap tak ciangin ah, a lawmpa in pen a ap laitak siapa in ah Lai Siangtho sim in ah thu ngen in ah, thu nget tak ciangin ah aman pen a pa pen a lungsim sungah kikhel maw. A lungsim sungah hong kikhel in ah, hih ka tapa pen ken suang meihol zong ding in ah phal lo. Kal khat a a ngahsun sum khempeuh pen bungsai le phekap nading a, a sumte nidang ciang sum thalawh thei a om a le ken tua ding phal lo ka hih ciangin ci-in ah, a pa zong a tapa pen biakinn ah neu keukeu a a ki-ap ni an ah a tapa zong piangthak, a pa zong maw piangthak hi ci maw, piangthak, a nuntakna khempeuh pen aman nusia in ah a tapa hang a, a tapa in bangmah a thei hi peuhmah lo. Ahi hang a ama i nuntakna, a pa i nuntakna pen bel hih a tapa in khelsak hi ci. Tua hi in ah, tu in ah pate thu gen ding ci lang tampi tak om maw, i hunte zong pai tawh i ciangin ah, i nuntakna sungah hi tel innkuan sungah pen pa om lohna mun pen bel bangzah ta in khim zing ahi a maw, i pate om kei le pen nakpi takin haksa a tuk i ciangin ah, pate tungah pen thupha khempeuh a kicinna nungkal in ah, a thei zong tampi tak om vak in, Sia Lah Myo Wen pen amah a sinna tawh, i sin cancer tawh amah hong si ahi ve nungkal a maw hi in ah, amah zong zato a om hi in ah, i si ding a beidong hi ta, bangmah i zatui tha bek tawh a nak, zatui tha bek tawh a om hi in, ahi zongin ah aman pen bang hi hiam cih leh, a tanu pen US a om in ah, aman a tanu tawh a innkuanpihte tawh tu bang dan a ama i awsuak tantan tawh a tate a ding in ah thu ngetsak hi ci, a zi a tate a ding a thu ngetsak maw. Ahi theihna sunsun ah Pasian a ding a aman i sia khat i tawh, pastor khat i tawh aman a tate pen thupha pia hi ci. Hi ka cihnopna ah si ding a om pa tampi takte in a zi a tate a ding a thu a ngetsak man lo, thu a ngetsak kha lo tampi tak om ding maw. In ah aman pen a tate a ding thu ngetsak in ah thupha pia in ah dihtak a hihsak hi. Tua le a zi in ah bang ci hiam cih leh, ei den, ei pen cidam a zato pan tuak ding i ciangin ah, nang thungetna ding a bang deih na hiam, bang la khawng tel leng deih na hiam ci in ah gen in ah, kei a ding pen bangmah kul lo hi ci maw, siapa in ah, kei a ding bangmah kul lo hi, kei pen Pasian tawh a siangtho a kizopna nei khin banah ken kei tunga mawhna, ken kuama mawhna pen khihcip lo, mite mawhna pen ken maisak gaih ka hih ciang kei tung panin ah Pasian tungah ka thum ding bangmah om kei in ah, la pen ka deih hite hite hi ci in ah ama i la deihte pen aman gen in ah, tua khit ciangin ah kei i hun ah pen thungen ding in ah Sia Keri maw, Sia Pau No deih ing ci in ah, ama i gen thu teng khempeuh hangin ah a hun neih, a hun zatna ah ama deih late kisa in ama i deih thugen ding mah kicial in ah thugen hi. Ka cihnopna ah tate in ah, pate in ah tate i tungah piak nop zahzah thuphate pen pate tungah Pasian in a pau a piaksa ahih ciangin maw, thupha pen kicing lua hi cih kimu thei hi. Pasian hong itna zong khatvei en kik leng ah, Topa Jesu in zong Pasian in eite hong it luat manin ah, tun ei bang hih tengah Malaysia ah tai inn khan sungah om ding ci ni, om ci ni, nuam mahmah maw. Ahi zongin ah a tate hong it luat manin ah, pa hong itna le Pasian hong itna enkak leng ah, pa hong itna tawh Pasian hong itna tawh a kibat dan, i Pa hih vantungah om Pasian in ah hong it manin ah eite i khut tawh i bawl lo maw, kham khuapi ah tu-in ah i vek a hong la ding hi ta hi. Tua ahih ciangin ah pate i thupitna le innsung bangkua ah pate i manphatna pen cikmah hun a kigen thei lo. Pate zong nasem zo lo a, hih bang dan ah i bangmah sem zo kei nge ci a, hih ci a na om maimai uh hangin ah, a om maimai tampi tak om hangin ah, amau tungtawnin ah a nasep uh a bei loh dan maw, bangmah sem zo lo hangin ah tate a dingin thu ngetsak, tate a dia thupha pia a, amau a dia thu i ngetsaknate zong pate i manphatna lianpi ahih manin ah, pate pen bang hun bang hun in ah zaneu hun om lo maw, a manpha den pate ahihna tuni takin ah a thakin hong theisak nuam ing. A za a ngai mimal khempeuh Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Hanthotna hong pia Siamah Vung tungah, Siamah Vungpi tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah a hang tua mah Luruite Bible Action Song mate kut le khe tawh banga Pasian min phatna ci ding hiam maw? Action a sam hi ni. Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lonona ah kei hong lumsak a, tui kiangah kei hong paipih hi. Ka nuntakna tha hong limsak a, ama minthan nadingin thuman lampi ah kei hong thah hi. Khuapiak lukpi nangawn ka nawk hangin ka lau het kei hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh na hong om khawm a, na mawltum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Ka galte omna mai-ah kei a ding an hong lui hi. Ka lu sathau nong hilh a, ka hai a dim let hi. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. Bible Action Song neisak Hangtuah Maluri nupite tungah lungdam mahmah hang. Inah a kizom inah maw, tun khangno hun a manphatna hong gensak ding inah Siamah Cingboih a sam hi ni. Siamah Cingboih, hong kinawh zatzat hen aw. Sau gen mahmah kei ni, hi ka lak kha. A kilawmsak lai. Happy AY cinah hong hopih nuam masa ing ei. Tuni kei bel a buai den, a nengneng tawh a buai den e. Kuama theihpih khol lo maw, a kisam zong hi se lo ai ha, a kisam lo lai khol lo. Buai citaka buai khat hi na. Bangmah kicinna zong, bangmah nei lo zong. Den mahmah zong ka thugen ding i thei pan e. Makainu pen a kihopihpih pen kei na hi lo. Tua cianga na thei kha lo ci pak ni, hong maisak un la maw. Tuinah khangnote i manphatna gen ding cih pen ka kigin loh hanga zong ka gen ding a gen siam hi leng tam cih taka tam aih cianga kigin kul se lo a mate. Kong gen ding a tam mahmah te cia pau se lo a kong din hi na maw. Masaina gen khial ama le hong maisak un la. A masaina Lai Siangtho ka deih khat hong tel, hong sim pak ning ei. Thuhilhkikna hi kei, Thuhilhna. Thuhilhna a lian 4 a neu 10 ah maw. Tua hong sim pak ning ei le, na na etsak, na limtakin na na ngaihsak uh. Thuhilhna a lian 4 a neu 10 ah bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh khat cimawh leh a khat in huh a, mi khat guak pen cimawh zenzen leh a huh ding om lo ahih manin a dahhuai pha mahmah ahi hi ci. Khangnote manphatna i gen nuam lua ahih ciangin ah, tua Lai Siangtho mun hong teel hi ing. In ah, a masa in ah, ka gen theih bang tengin ah maw, ka siam tawp in ah ci ni. Tua hong gen ning in ah, khangnote bangzah in ah manpha hiam cih ka gen nopna hi. Khangnote pen, inn sung mahmah pan leng mate, inn sungah hi zongin ah, biakinn sungah hi zongin ah, nasepna hi zongin ah, khangnote om lo a pen bangmah kihih thei lo, bangmah kihih zo lo, bangmah zong kizo zo ngiat lo. In ah inn sung bang ahih leh, i tate bang hong khangto in ah, amau pen nasep hong huh thei ta maw. Nasep hong huh thei ta, puansawp an huan ahi zong a, na khempeuh hong huh thei. Kei bang ka tate pen, a manphat dan, amau khangno ta ahih ciangin ah tua hong phat pak ning in ah maw, note zong a kibang hi in ah. Amau tun sang a nih vuang kah tak uh ciang a, a neng a sia pen, kei ka taisuk ka tai loh phamawh, taisuk taito, a pan zingsang a nau dawn sun cia ken dawn amau vak cih dan ahih ciang a, tua teng tawh ka inn nasep amau ka sawlsawl teng pen ken ahi hi ta. Tua ahih ciang a buai cih tak a kibuai e maw, khangnote hong om leh amau hih teng huh thei ding a cih ka mitkha bawlbawl e. Tua teng pan a, bangci dih hia, i hun bawl mahmah ciang a zong amaute khawng tawh, Pasian min khawng i phat tak ciang a nuam e maw. Hih ciang a tua khit tak ciang bang hi lai hiam cih teh, i keyboard tum ding mahmah zong hong haksa ci ni maw. Hong haksa pai ciang a, bangci la zong i ut bang a zong kisin thei lo. A hun la pa zong kisin thei lo a hong om. Tua bang a hong om to in maw. Tua khit tak ciang hih biakinn sungte mahmah a diak a hih hong etlawmsak hih pakte mahmah pen, a mun khat ah khat in ah va pai in ah sum i hauh mahmah hang a va pai in va lei pak in ah va suang cih bang hi het lo e ve. Zongek ko mah le, Zongek. Amah zong gim mahmah. Gim mahmah e, a nasep tawh, khat in zato a paipih ci zel, khat in tua sam kawikawi, sam kawikawi, zan hak liang a amah va om kei. Tua khit tak ciang a, khatvei ciang a, siam aw, ken tua, kei tuate pai nuam kai cia pak hong khak ning ci, khatvei te ko na om lo thei, ko zi pai ding ci zel. Amah zong guahzu pipi khatvei ciang hi nai nai zel, hehpih huai zel. Tua ciang a gim ta le gim ta kei le zan 11, 12 cih bang ciang a hong pai. Tua ciang a pak tua teng ken a kisam phawh khawng na diahsak khawng a man tua teng zan hak liang a man tua teng sem. Tua bang ciang a hih biakinn, i biakinn pen hih dan a pak hoih nono tawh hong etlawmsak, hong nopcisak maw. Tua khit tak ciang a an huan ding hong kisam leuleu ei. Nung lockdown te bang hi leh an huan ding sial tuangpi maingap pen. Sial nang pai ci leng heh, a sawtna teng heh mai. Kei bekbek den kei ci. Nang kei leng cin kua hi ding. Pai memeng kinawh kici. Ka nih vua kiphin kawmkawm a hi. Tua ciang a amau a kisapnate hi zingsang ciang a ngaihpite sawl. A liannute sawlsuk. Hi tua bang a khangnote a banban a ka ut bangbang a sawlsuk ziauziau. Tua bang a hi ziauziau. Amau om kei le pen, kei pen khat veivei ciang a kicing lo, a hih ong no a om teng bekin hih a kisam teng nong hihpih kei tak un. Tua bang a ka nupa uh a ci. Ciang a, khat veivei ciang a pen bang hiam cih leh, sial in ah na sawl mun hong sa lo ahih ciang a, na sawl hat nu ci. Na sawl hat nu ci kei ve te no hih bang a nong khankal ding uh, na kong sawl theih ding uh a nong khankal ding uh, ken hong ngaklah mahmah kici in ah. Tua bang a kiphinphin. Tua ciang zingsang nitak peuh ahi zong a kisap khat peuh ciang a, hih nungak teng pai ciang, khangno teng pai ciang a, tua bang a kisam teng khempeuh hia kisawlsuk kisawlto. Tua bang a hi in ah khat veivei te Friday ni te cih dan te hong pai lo uh ciang a bang, ko teng bek ka hi uh ciang a, a zeno kuamah hong pai nuam lo, kuamah hong ngai nawn lo ahi ve maw khawng ci in ah khat vei te kei bang ka khasiat bang suak ka lung khawng leng thei. Khangnote pen la manpha la ngai, la sawt veipi kihawl ka. Tua khit tak ciang a, tua khit tak a bang a leh, ka khitui khawng luangsak kha ing in ah, la khawng e maw, ei biakinn ah om i ciang a kisam khempeuh i siam a, i siam tak i zaw na khempeuh te ei hih ding hi ta. Tua hi ciang a tu nung nipi hi ta leh, tu nipi hi ta leh pen khangnote pen, gospel va pai zel uh ahih ciangah, tua ciangah lamah kai ding hun kipan ding hi ta. Tua ciangah amau khawng om loh ciang khat veivei teh ka lung khawng leng gawp e maw. A zen aw, en khangno neih nawn lo maw le khawng kici kha e maw. Tua ciang a kisapna uh, a manphatna uh ka gen nopna hi. Tua ciang amau zong thadah lo in ah, mailamah lawp takin ah a om bangbangin maw, khangnote in i hunte pen, i hun neih sunsunte pen Pasian a dingin ah nong zat ding uh a, biakinnte nong zuat tangtang ding uh a maw. A kisam bangbang siate bek ap lo ding. Noma nong thang na ngah uh a, nong hoi khat uh tak ciangah biakinn i kikhop dante zong ong nuam, ong picing pan hi maw. No om kei lo cin pen, tusunte bang hileh, nung nipite bang hileh, lasa ding om lo. A hi thei banga la khawng kisa maw. Tua bang hi in ah, tua pen nong telsiam ding uh heh nading. Ken khat veivei ciangin ah ngai lua ka hih ciangin ah khat veivei teng hap suk gawp kha maw, tuate khempeuh pen nong maisak ding uh. Tua khit ciangin ah, Thangpu bang hileh, mi pawlkhatte pen amah zong bawhlung uk mahmah hi ve, khat veivei ciangah bawhlung uk in ah, Friday ni khawngte pen hun a ngauhte bawhlung khawng sui thei uh maw. Amau zong hun ngah sunsun ci. Ahi hanga tut pen amah khangno ahi hanga pen a hunte a siamna teng sit loin nung nipi hi taleh kong sak nai loh hanga, solfa hi lai ve. Tua cianga la thak khawng hilh hi in ah, ko zong a sa ding ahi hanga a hun a mi zong a kicing nai lo bek maw. Tua cianga tua banga a siamnate, na siamnate uh ong zang ding, ong sit lo ding, music siamten music lamah, solfa siamten ah solfa lamah, tua banga ong pai ding la lamten ah la lam tawh i pawlpi a dingin ah, bang cia a nopci theithei a ma nong pan tektek nading un ci-in ah i ong thum le ong ngen ing e maw. Tua cianga nasepnate ah zong, tu ciangciang nasepnate uh ah Topan thupha hong pia, hih banga Pasian a dinga na kipiakte uh ahi zong, Pasian na muannate uh ahi zonga Topan thupha hong pia, buaina bangmah hong omsak lo. Lockdown sung zong ei pawlte tua banga nasem lo cih bang zong omsak lo. Naseppih lawm le gualte tawh zong tua bang haksatna cih bang lua om se lo mate, tua bangin ah Topan thupha hong pia tektek dinga mailamah ama min a thangsak semsem ding, pawlpi a ding, nu le pate, pi le pute ahi zongin ah, khuapih tuipi a ding ahi zongin ah, na siamnate uh hong zang semsem leu cin ah, tua tungtawnin, note tungtawnin ah i thupha tampi Pasian in ah hong pia semsem ding hi. Kah La lian 3 a neu 27 ah, i hanthotna hi lo in ah, tua pen a na manphatna uh ahih manin ah, a tawpna Lai Siangtho mun khat tawh vale tha hong pia nuam lai ing. Kah La lian 3 a neu 27 ah, na khangno lai-in ah thuak zawh hat ding kisin lehteh hoih pen hi ci. Tuate zong maw, tuate na nong ciaptehsak ding uh. Khat veivei ciangin ah haksatna tampi zong om thei. I ba le thuak zawhna cihte khasum tamzaw zong na lunggulhna uh zong a om thei maw. I Sabbath ni off day khawng hi lo ding hileh khasum zong tampi ngah kha ding e maw. Ahi hanga Sabbath ni off day na ngah uh tak ciangin ah khasum zong tawmzaw. I hi mah taleh tuate khempeuh pen no hong teel zaw ding e maw. Hong teel zaw ding, tua hileh Pasian sumsak tuan lo ding hi ci. Tua tha hong pia nuam lai ing. Tua khit ciangin ah a tawp nadingin ah Timote a lian 2 na sunga hoih ka sak mahmah khat maw, tua hong en pak ning ei. Timote a lian 4, a neu 8 pan a maw? A neu 8 pan hong en pak ning ei. Thu a manin a khen Topa in ah, tua ni ciangin kei a hong piak ding thuman lukhu ahi gualzawhna thaman in ah, tu-in kei hong ngak gige hi. Kei tung bekah a hong pia ding hi lo a, ama hong pai kik ding itna tawh a ngakte khempeuh tungah zong a pia ding hi ci. Ka Lai Siangtho deih teng mangsak gawp kha ing in ah, sorry peuhmah in ah, i gen khialh bangmah, gen theih bangmah om ta kei leh maw, a hun cinsakna Ci ni na maw, tete sawlmanna ci ni na, i hun ong sehte zong i maizumsak loh nadinga maw. Tua ahih manin ah ka gen theih banga kong gen bialbual hi na, genkhelhnate khempeuh Topa le note mimal khat ciat hi na ong maisak un la, i genkhiatna le i khangnote i ki-itna, i kingaihnate pen mailamah nong zoptoh semsem ding uh a, na hun ngah sunsunte uh ahi zonga na siamnate uh sit lo a pawlpi a dia nong kipiakkhiat semsem nading uh cih na ken tua teng gen ning, ka lungdam. Ong ding tantan lai nu ngei guai, na ngah khit hiat lai vo maw? Bus pen i sap hun hun a ong pai ding ci maw kaih cianga. Ko zong hun am lai a hang ka hun a bei hi nai lo maw? Ina thugen siam thei mahmah mate, sena bang nial het lo a, tua numa na hi zong maw? Hia siama Vungpite, siama Senite, siama Cingboihte tungah lungdam mahmah hang. Sena bang ong nial het lo ina, amau i hih theihna ciangciang tawh maw ong gen ahih manin lungdam hang. Siama Cingboih bang a man tavuan cina ci, mi teng khempeuh lungsim zo lian mate. Khangnote zong mate, na khualum tangtang unla, siama Cingboih kiangah na na pai unla, na hun neih sunsun uh maw, amah tawh na zangkhawm tangtang leu cin guaksuak het lo ding hi uh teh ci ong zasak nuam ing. Tuna i hun a tawpna lam pai nuam i hih manin ah Nu Kim maw, Cheras pan Nu Kim amah gen nop a om le amah hun tawm a pia hi ni. Halleluiah. Lungdam lua ing. Tuni in ah ka kilamet zawh loh Topan thupha teng sangsak in ah, cidamna teng pia, pawlpi mite a neu pen pan a lian pen tungah lungdam thu ong ko ing. I biak Topan a mimal kim thupha tawh ong tuam ngiat ta hen. In, pawlpi mite dong ana huai lua ta mate, ana huai tate thu kigente ta leh, lesson pan kipan, i device service ta leh, huai hi ta leh, nute a ding, tate a ding, khangnote a ding, bangmah bangcia pate a dingin ah mi a lawtom lo mate, leitung a dingah bukim khin, vantung a dingah bukim khin, kha nuntakna hi ta leh, leitung nuntakna hi ta leh, nu le pa tavuan hi ta leh, hong kimop khin ahih ciangin ah lungkim huai mahmah sa ing. I zuih theih nadingin ah bangzah tangin tampi kigen ta leh, ei mimal tung muti a zui kei leng i thugen khempeuh tuni i ni tha mawkna i ding ahih manin ah a kigen khiatnate pen khat tek ciahpih ding. I nuntakna soi nu le pate in ah tate pattah zia ding ahi zongin ah, kha nuntakna lampi lak ding ahi zongin ah, tate tate in nu le pa zahtak ding ahi zongin ah, i kha nuntakna ding lamna ding ahi zongin ah, a telsiam kim dingin i lawm khempeuhte thugen pen Topan a telsiam kim dingin thupha hong pia ta hen, ken hong ci sawn nuam ing ei. In ah, Topan hong hopihna ci ni. Topa hopihna, i la khat hong sa ning maw, a thu bekbek i gen ciangin zong kicimtak thei hoih khin, cing khin taite, ken lasakna khat nei ning. Ei, pawl bang ka neih kei le kei kia zong a siam lo pawl ka hih ciangin ah, ka tanu nu tawh hong sa ning ei. Nang tawh khawlkhawm nuam ing, nang tawh khawlkhawm nuam ing. Topa nang tawh ka om ciang, tangsap bangmah nei keng, ka kha dia kipana nang kia na hi. Topa aw, ka hihna in nang nei sem leng nuamsa hi. Nang dingin ka hong kipumpiak hi. lai lo, tui luang kiangah hing hi. Nang tawh kikhawl nuam lua ing, kipak a nangmah phatin, nisim a nang tawh khawlkhawm a nuam hi. Na itna lamdangin a thukdan ka gen zo lo. Mikhial hondamna zaw thukin na sang hi. Tehpih ding dang ka nei lo, sin thu ka sut zo lo. Na min phat zaila nung awi ning maw? Ka sak zaila le pana bukim lo a cing lo zong, Topa aw hong sangin na gam a ding. Topa lamen mite zong Zion tang bangah detin, a na zong kai lo tui luang kiangah hing hi. Nang tawh kikhawl nuam lua ing, kipak a nangmah phatin, nisim a nang tawh khawlkhawm a nuam hi. Ka siamna le theihnate, ka hun le ni nang ding, Topa aw ka hon lan hi, hon sang hi. Na lim nuai-ah tutkhawlin, sin thu zaila awi leng, kipahna dang kei din a om lo hi. Na siangah hong pi inla, na hoihna hong musak in. Topa aw hon ngilh ken khuavel ka zin sungin. Topa lamen mite zong Zion tang bangah detin, a na zong kai lo tui luang kiangah hing hi. Nang tawh kikhawl nuam lua ing, kipak a nangmah phatin, nisim a nang tawh khawlkhawm a nuam hi. Topa min phat nai ta hen. Nak zak nop e. Nu Kim le a tanu mate a innkuan sung vuah Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. In i hunte a tawpna lam hi na, i tawpna la dingin a mate, tawpna la dingin a Maluri Hang tuahten la pawlkhat nei lai. Hun khat vei ngah sunsun ahih ciang mah zong na am kei uh in a, i seh lohpi bang na kiging kei uh e. Tua ahih ciang khat ciang lai veuvau in a, nong ciptaksak kei uh la maw. Siama Sen in a hun gen sungah aman hun nana ta le thu hong gen veve. A hang tun nana veve ahih ciang la na kiging veve uh ci dan e. Hi na, i la pawl mate, la pawl Maluri Hang tuahte i sam mai na pawl sung tawh kisai thu zaksak ding am le tua hun hong ni na, tua tawh a kizom in a, i tawpna la ding, tawpna la sa nawn kei ni na, tawpna la ding in a Maluri Hang tuahte hong ding hen la. Tua khit ciangin a hun i vekpi ai tang a mate hun zawh lungdam kohna Nu Niang Niang maw. Tua tawh hun zawh lungdam kohna nei hi ni, tua teng kizom leh cih hong zasak ing e. Tuni mate nupite makaihna tawh hun nuamtak i ciang tunpih Topa tung lungdam hang. Mai-ah, cidam a Pasian hun pha i ngah a leh Hun tang ding teng zasak ning. Hun uk ding in ah i Khaipi maw, a it sang naupangte hi ding hi. Tua ciang solo hong saksak ding in ah Sawm Lek hi ding a, la pawl zong hi ah sang naupangte mah maw hi ding hi. Tua ciang Lai Siangtho dotna pen Mangmuhna 10, 11, 12 maw, tua teng nunga ban hi ding in ah, Pa Piang Thang Thang pa in hong neihsak ding hi. Tua ciang nih la sakna om ding a, tua hong neihsak ding in ah Ngaihpi te unau in hong neihsak ding hi maw. Tua ciang khangnote hanthotna mate hun tomno hong neihsak ding in ah Sia Thang Khek tua teng hi. Mai-ah cidam taka hun pha a ngah thei ding in ah i biak Pasian cidam ruamna hong pia kim ciat ta hen. Tua bang teng hi inteh, lungdam. Guai, lungdam ei. En, nupite hun pen i ngaklah penpen hi na zong nuam penpen mah ei mate. Mailam hun ah zong guai, tuma i zat pen quarter khat ah nupite pen khatvei hi a le. Aina, at least khatvei hun zat ding cih dan khat gelna nei i ve maw. Tua in ah khatvei nihvei zong in ah nupite khatvei, tua khit ciang in ah nupi le papite khatvei bang zong, papi teng bek bel a kiding zo lo thei ve mate. Nupi le papi kigawm khawm in ah khatvei bang zong gel ngeingai lai leng ut hang maw. Tua hi in ah tua gel ni in ah, tua khit ciang in ah mai Sabbath pen a it lamte om lai ei teh, tua a it lamte i hun Divine ah zong hun hong zang ding a, AY zong amau a tam theithei ci mai ni maw, i tate teng aih teh hong zang ding hi ei maw. Tua a it lamte zong deihtakin ah program a behlap tua a omsa banah behlap zawhna neih vua le zong tua ci ding a kisam khep ding a om a le zong a it lamte pen usapi ni mate. Lungdam ei, guai, tuni nuam peuhmah in ah, lockdown sung teng nupite in hun ka ngah kei uh ci in ah, amau biakinn ah hun a ngah lo bek in ah, inn ah bel suci a sem uh hi e mate, amau hun a full a a ngah uh e maw. Topan thupha hong piaksak hen. Topan pawlpi a khanglosak le a thahat semsem ding in ah nupite hong zatsak ta hen cih tuni in ah pawlpi aitang in ah lungdam thukohna le thupha piakna hong nei ning ei. Topa thupha. Hong ding pa vawle. Mary Hang tuate. Dena Bible action a piak teng. Keyboard pai lo. Lungdam mahmah ei mate, tuni vekpi in dingin ah Nu Niang Niang in tawpna thu ngetna tawh mate, ama hun, i hunte a mansak hi ni leh. Nu Niang Niang, Sarah nu maw, tawpna thu ngen ding. Thu ngen ni leh. A nungta itna sang pen tawh na tate hong cing hong kem a vanglian, i sihna zo a thokik kong piak uh Topa Jesu ka Pasian, Topa lungdam ung. Tuni ciang dong ka nuntaknate uh nong cin nong kepsak a, ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat Topa nangman nong ompih a, kha khat khit kha khat Topa nangman nong gualzawhpih manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa tuni nong piak ni siangtho nite mikim in zang thei lo himah taleh ung Topa, hong pai thei hih lai muna om na tate Topa aw, na tate in ka omna munmun vuah Topa, nangma thu le la a kigente a za a ngai bek hi loin zui thei in Topa aw, a nuntakpih a suak dingin na tate mimal kim thupha hong pia ngiat ta in. Topa ka hun ka vaite uh Topa aw, a pat pan a tawp dong nangman nong gualzawhpih manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa ka zat lai ding uh hunte Topa aw, ka ciahna ding vuah mawtawte ahi zongin ka khut ka khete uh Topa nangman hong cing hong kem in cin na hehpihna ngenin lungdam ko in na min siangtho phatin thu kong ngen uh hi Topa Jesu aw. Amen.